Alright. Hey, the light's still back on. Where are you, honey? The light's on. Where am I? The light is on. The light is on. The light is on, but okay. Okay, we're chilling in Portugal. Watching telenovelas. Here you go, look. Just chilling. Fireplace on. It's getting serious. Are you gonna shout out for someone? Padeiros. Padeiros. Fala com padeiro. Senhor padeiro, até. O teu irmão, diz aí. Uma hora. Uma casa bonita. Já está. Já está. É a cunhada dele. Está a matar. Está a matar. God the farm, não. Casa bonita. Diz a verdade, Rony. A cunhada de padeiro, yes, she's beautiful. Is it she? Yes, she is. Got the fun, man. Yes. A cousin. Ele vai dizer, paga nada. Paga. Que saluche.